See, dear, come here, say, I'm social media, tea, ton ya deja. Aye, ye ton ya dejo, beard the name some, and a social media, say, any secret, a room, say, be more quantity now. Say, Uncle, say, every camera be see, so near we when you must say, me a queen to a meet, make it a me took come, just say, the sorry I'm missing Christiana Wunia. Me here, ye be biao my brabum. Now ye be more coyo more than a den, some at the brum will go my warrior. Fella me coffee and the medical and some or jaya. I bet social media. A medical sorry, I know I bet you come and send you so say our dana ban a ye fella quiet to. Now show me 7 to no quiet no crayon no any chia. Nature not just say, not just say, why any chia? Into to miss our redana not to say, bobo bana, ekan, summon pana fella dear was one cassa, nemo medical, no ya ye 7 kola sem kaka. When na Captain Smart chawo nwe TV no say Sabi e was say jai Nkurases3m na eye fella any medical eye wo eye social media wo so mu jai because so ba ni okunu wo eye ntokwa wo mawari ma ya transisi na social media ya to so amokan mo hwe ni ye na Sabi eye Nkurases3m sanso no patch say ya egu so ya no gbagbagba eye ka bi ekwe ntoma no dindindin a meka bi yenjai na warifo some de wan hwe na do hu wuram bebra obeye third person me say wuram awari bebre a wan hwe obeye third person ti an wa hwe yie Captain Smart afutu kakra ode ma ye medical and fella meka free ma ye ko nua enko famra sesia nipa bia wo asase so a wo ka sa asem ni bi no ye careful asem we te sa abna kokwa release list but what dream yeduma eti to boase e mane nyese o eye assembly a e fa celebrate bi ho ene ne yere ne ne ba ana say assembly a Ghana no assembly ankofo be pro mo ho ntina me twem ani twem to get all the facts from the various departments and compartments of the story before answer makawasem. To boase. Mo amoye entertainment me meneda any kwesi ada no. Entu mirika nkoka ho asem na ya waresem. So uni ma me ka kire. Wa hwe obeka bi. Ada ombeba back no. Ti. Obekọ akoka bi. Da wombe sam bad back no ehone na abehu samia se woka bibi na oba ne ba no be ka se ente saa woka bibi na be ma ne ba no be ka se ente saa trouble aba etimonto mo bo ase de hia me titru ni se matesa akwala wo menim enti esansa akwada wo munti no wubia wo ka obi ekunu ne yere ne ma eho asem no to boase isi ye dru baabi a wo esese ye do nipa dan se ye tan nipa baabi ye dru no na ewiase baby aye wo no anytime bi a odo be fi wutiribu no na wo kwa amena emudom tetwi ni ye ada odo be fi wutirimu no that day na wo koto amena emudom eti yedu baby a sesi a wo hwe mframa ebo awie a ebo a owuo bantem echen akwantuo owuo ebantem eti se wenya abotre ni adaje ando obi a obeto amena emudom mama yentu ye bo ase I mean maybe I'm a producer busabe so me have been reading comments. I don't want to go into details of it because a day if you have to wait on a private life me tell you me private life Obia. And Ghana no ye hypocrites dodo.
ye how no ye nya twom dodo se obi ka asema ye no kra enne nam se social media no ukotena so ye tua wo kanti obi a pese o ma asem bi ya asem se ntesa anka kukiti ene lady otudwumi ye friend say Celestine Donko anka issue we pa issue be ya Debi sa wo di nyansa to ho pa wo ye nyansa ni wadwi modu enye se wuti abofom ene moje gina wadwi mu na se wadwi mu da ho pa kukiti ene Celestine Donko issue no issue be ya we with the wisdom ya igbe kasa no think come back home you guys are living in the forest. We are Santini. What the Maxwell? We are Granny. What the Sebastian? Yay. We are Ibeni with the wisdom. What the fortune? Huh? Bevia. What the Kabibi Kitikiti about medical ne. But you're careful. You're careful. Media asem kakra menru ana mehwe na meka se na wi asisi ikono memo bia ntọ pressure ma wo memo bia ntọ pressure ma wo oni bibi enru ametia de ya me se enti mo sorry o ana we trainer ana na we na mere say me ti hoy Mimi ti hoy da bia nkrofo ti mi twa me sa office ya akora ena wafu mimi ma me body shame me mafu the other won complaining are you feeling me enti me ma wo fa pressure me to me so ena ukunu be ma katachie be mo no no so odi sikare ma wo sefa kokko ye lipo ni ho ahwa wa stand twa ne ho beka Me, other, like I said, no. She ade yen Nkurases3m pa wa asase so ho. Ene se woni obi nkita hodie. Bibi apiem na ode beto abonten. Sabe me to sese yi, na ekira bibi aba me ne afia tago ntem. Na maka chen se mato atade ama no. Mato shetama no ye do bia esese ye nyina no ye kofam ama there's always tension our relationship bi I mean what is it and ye mu bi o ho a woni say man bi o ho a emema bi na ma mu suban aye saa and emema no su bi o so a emma bi suban ti na ma emema no su bi heavy saa o eti se wo kohia obi a check in past record. You don't just get up and go and marry. Enti na Nyankopon ka kire Samson ne parents say, "Mo make sure say abrantie on worry free say abusuan because nyame nim won past record." Sa asem na wo Bible mu no. Aya na udidi agro. Me so we check me history pa eba. You've got a lot of work to do. I am telling you today sitting here. Because maybe I'm a fever no. The mabi aye no. Why you careful? Why sure be the who abufuo beba wo so? Ebi so that we are innocent. It is ade bia meye no. I am double sure, triple sure, quadruple sure. Eti esa wo to mo ase. Unko share oba bi so check the history. History na here o. History and history, his story. His story. Nipa no bibi e won achi. Sa wo kohia oba de bia da fansa wa relationship 3 pe. Be me bi obehia ni bi abo no. Be me bi obehia ni bi abo no. Be me bi obehia ni bi abo no. Ba ko abu na pra ne pen. Ohu sa wo bu afu obetu ka afrifie. Me bo ana. Se social media idie. Ma secret bi no Mr. Mo koye moto na mo ye ne secret kakra. Anya se da eba bede na te se fela wo shepia e ka ma nyina te se wako piepia ne ma de agum brama menchire o secret a wo gina ha obo hu se obo boasi e kwie ntwa akra